Aña pasa Gabinete Mike Eman a traha riba un proyecto yama Hoben y Talentoso caminda den un award book ta reconoce hobennan cu ta destaca den diferente area. E aña aki un biaha mas a scoge 36 hoben cu ta haci un diferencia. Un proyecto pa motiva nos hobennan pa sigui den e bon caminda. Pa di 2 aña ta reconoce hobennan cu ta destaca den nos comunidad. Cada un den diferente area y di diferente edad, pero cu ta resalta den tur aspecto. E idea di buki aki ta un idea cu a bin di minister-president Mike Eman. Esaki ta di dos biaha cu nos ta haci'e. Ta un iniciativa cu a bin pa asina stimula hobennan manera boso pa por sigui den bon caminda y asina stimula otro muchanan tambe pa drenta den bon paso y mira boso como un role model. Asina nos a dicidi, nos tin un team cu a traha duro 6 luna largo, nos tin un otro team cu a yuda nos cu e escogencia di cada un di boso y asina nos a logra pone cada boso un di hunto, di diferente categoria, un tremendo e resultado ta tremendo. Den diferente categoria nos por innovacion, educacion, deporte, musica, di un y tur categoria. E esencia di e proyecto aki ta pa e hobennan cu ta haci tanto un esfuerso, naturalmente pa nan propio desaroyo, pero den tambe tin algo di Aruba ta bati den curason. Cada bes cu nan ta exitoso den deporte, of den educacion, of den profesion, nan ta sinti tambe cu nan ta contribuyendo na desaroyo di nos pais. Y ta importante tambe ora pa e pais para keto y responde tambe ariba e exito aki di e hobennan. Y p'esey nos a desaroya e proyecto aki aña pasa y nos a sigui cune e aña aki. Mi ta kere cu locual nos hobennan ta demostrando ta duna nos e confiansa cu tur locual Aruba a logra como un sociedad toch hoben y como un pais cu recien naci, sobre si bo tin menos cu 30 aña di existencia como pais, ainda un pais hoben, un pais cu ta 200, 300 aña bieu, y e hecho cu nos tin asina un perspectiva positivo pa e futuro di Aruba, ta pa motibo di nos hobennan. Y den esaki mi tin cu bisa tambe cu e ekipo cu nos tin cu ta trahando asina duro pa duna hobennan tambe e apoyo y duna tambe e estimulo cu, por ehempel, e proyecto aki, ta asina, mi tambe hopi contento di tin un ekipo asina dinamico. E hobennan ta sumamente contento y honra cu un reconocimento asina, cu ta duna nan e balor di loke nan ta haci. Mi tin cu bisa cu e sentimento ta fresco fresco ainda for di dia cu mi a haya sa tocante esaki y mi ta sinti cu un responsabilidad hopi mas grandi, no solamente awor cu como figura publico, pero tambe como un role model pa otro hende y awor hopi mas wowo riba bo como persona y nos como hoben y tin hopi followers tambe cu por bin cu esaki y pa mi ta un reto y algo hopi positivo tambe. Pa mi ta un honor y orguyo pa ta aki nan presente, wordo nomina door di tur e hobennan cu Aruba tin y kere mi hopi hoben y talento cu Aruba tin y pa mi wordo escogi, emocion e mix, mi ta wak e buki, mi ta fule, bo, mi no por imagina, ami ta prome, anto prome den buki tambe, kiermen ta un orguyoso, ami ta orguyo, orguyoso, anto ta un logro pa mi tambe, no? Pa mayornan tambe ta un satisfaccion grandi pa mira nan yiunan haya un reconocimento asina. Algo hopi great cu asociacion of stichting bin cune, reconoce hobennan for di cuminsamento. Hopi biaha nan reconoce despues di hopi fasenan cu nan yega mas leu, pero ta un estimulo pa no personanan cu reconoce working, pero tambe personanan cu ta den cualkier actividad, deporte, musica, arte, wordo reconoce y hay un estimulo pa nan tambe por expose nan mes. Hopi biaha nan tin miedo di expose nan talento. Y e stichting aki of e asociacion aki ta echt duna nan oportunidad pa wordo reconoce. Y ta di mi banda como mayor ta hopi great cu Mark wordo reconoce den su parti. Si bo ta gusta loke bo ta haci, persevera y kisas abo tambe lo por ta un di e hobennan talentoso pa 2015. E proyecto e aña aki un biaha mas a resulta uno sumamente exitoso y a reconoce hobennan cu a destaca den diferente ramo, entre otro deporte, arte, educacion y asina nos por menciona. Haciendo esaki kier logra na motiva mas hoben pa sigui den e bon caminda y mustra e posibilidad cu tin eyfo pa cada un.